rudí a hocrú. Muid leis an gafe. Fág an café fúmsa. Gur mai Sraith. Fanna tú go dtí hééis an cháscúirte ar a leid. Ní hasting am fannacht Sraith. Jack, tá mé ar brathart. Bé ar Jace nach bhfuil rahim le hebh ar ball, agus tá chuid féine sí sa riachtanach. Tás an duna dear a leir leis rid na timpiste. Rita, níl tú géisteach lom, ní féidir lom. Ní rá Jason ar misce, mar tá daine áide rá. Agus tá sé táhachtach éis sin na bhíú gon chuút Jack tá mé brathart. Brenna, má caint leat ar ball a gai. Jack. Jason? Ceir tú ar leid ifrig pasta? Son níl Jack an bhean mar sin bhfuil? Ó ná bach leis sin inis, bé sé ón. Well is orsa tá mé smaoinú. Right. Níos tú bhrá? Ma ní tú géistecht. Man nó Jack an bheith láthir sa chuirtaine, níl sean an bheith an. Ní cheartid bheith chur brewer. Níl mé chur brewer. Bach sé héna ggéad a hán marach an raic seo idir a héna gus Tom. Cé a gceist that? Ó ná bach leis, níos tú bhrá? Níos, cé a gceist that? Cé a seofaí Tom? Ó bhí caidir a bhí cinnte idir Tom agus Owen agus... Tom agus Owen? Inis tam, cé dúir seofaí Tom agus Owen? Well, dar le Jack, bhí Tom mí dhíle seo. Ní orann sin nach ráfla. Tás ag Jack... Ní héin ráfla. Bhí Tom a caint leis agus adhain se chuile thuirt. Bhí a féir ag Tom le Owen go maithe díagóa agus sin fá bhfuil Jack. Christ, agus ceaptas gur cheart a bheith láthir sa chuirtaine. Tuirta gur tú brathir. Cáiltas a gcuil? Amach. Jason? Come on, Lord Mac. Well, dín defar ar eis. Bé orna teach seo go le go híine ag ma heasting when you bheith an home. Right, feic mention who. Go me dír chuig teach na cuirte. No, dín dearmad an is Jason. Has to one couple of the vino agus Vanessa. Right. Is seo simú? Gédal sios tá brúna. Tá brónart. An chuir chama leat an teachtain se caite níor chóir go mana head íana. Orta ach gáide. Tá sam? Tá má anna bhuichiad Vanessa san gachrod a rinn tú sa gafe ar ina bliana. An obair go léir. Cheastal am nuair bhéh éirí go máling agus nuair nachrá. Agus an seachtain se caite, nuair a bhí tú ag scradí lorm? Ní léon leis go leam fé sin, Vanessa. Ní hárlach sé ach hárla rud a cinse tá treis ma héal a úmpú panas ceann. Sgurlig ydw ffrigindra har hen sísú. Sin arad nach ma fall reisúna beham. Níorlik me sísú hémas. Agus sin chutú cantar sin martedi sin. Leis a dochtú agus sa seanú tar scoile. Us tá túrána lig tú sísma, fu mar dalúnsa. A nú mar aftas agus tá chláb mór, ní beidir sa dóir ar dag mór. Laur me op kindje agus kepánach laurin níl me á hémas sin. Laur me op mar jall messe agam a tradiisiún agus ar an nairecht agus ar seanósan an cheantir. Gan trocht en meid erim agus úmas agam gunna marif. Agus úmas mo hún. A mu si bí persogurías. Ætti di agus beis go brachar. Tá se ná mai tunis pású agus bín tar wedi kint. Rama, erim sem mus gríba har ma hochas a hémas agus tá samsa cechíle mairechtale is síla leine tá mis ráile agus bliana dá víle gortuálen. A go divinn sé me hainegart, tá pe gur dúsa héidir tá tugus nach na géidir. Wel hín tradiisiún táhacht a chuiríomh sa tír se, ná díanacht sa dearm a der méidse. Tá chu sa deú vet an dearmad díanaid. Na mo chuúna le seanamad an cosú letse. Well is sa héimeid ce tá mí cheart le síla leine. Nach bhfuil nóin bálacht ná carada sin sa gin na déana. Tá daine in bháin bichasad agus tá siad a foilinch marall spídúlacht ó ghaoin eile. Tá sé tréci ag muinte ar héin. Agus rud eile faoi níl meas máda na smuinte tácab na ar a gcuí an nairín siad. Catrín frigin dúí nairíimiise, ha? sé polasach go mága choláin a nachhfuil múthachan go cheannála behetsa. Rá tú sin ná dhéal tú gort na leanamh. Ar a casá becrachaintí sin ar, nachhfuil le bhúnamsa.
Bhí mo húnam sa na bhí sé testáil, agus ín treim sé se chuid. Na bhí tusa sínteach chuis go dribal ar leabh bháis hála líos, agus tu chu deirdag í gargan éráid. Cé chuanún go dtíú agus a gan áú, agus a bhí headí agus a gaiir chuid. Agus tá se go bhúna látin a rálam san ar bhúnam é sin tír. Gur a mí haid a hemas céad a thuirta mna le haint. Ní húscin tí, ach mi se. Ná rá go dí deir háú san nátíratú nó go lofacht a chráfa, ach síime san Johan. Tá me fíorhuiochaid agus tá a méid sin. Ó, tá sá, tá begaid spána dúla ga. Agus ce is féidir mar áfuí, ach gur hábháil a túón más me, agus má díle buchas a héimeis. Rinne tú écht? Ach buchasad gur scéile, a scéalach garí. Rinne mi sé mar go bhégan de mai dhéana. Nerig ach bárta idir siad effectar a leas go néirnach. Agus cumlamsa ní chuir mi sem a ládar isteach sa scéilseo. Beg ná mór ní smú. Oh, Jack. Tá brónar an frí seoir fad. I mean, thula mé na rá flíoch. Gur maithad, Vanessa. Well, ná bhí níor béir a David Cafe. Ra mé Jack aniu chun carú le Harry. Fair play, guys. Bhí san go bhéit in brathart. Má tá aon ní eile gur féidir am dhéana. Leila. Slán, Vanessa, okay? Jack. Brilliant. Go bhí Jack Hart an talua. An creator. Tí a cinna? Gachrod. Tí Harla. Tá sé dá chréite. An rábhís áta go raibh tá mí dílis go. Na Rose. Bhí a fér ag go león. What? An fearbocht. Tá Harla was a galí fa da. Ali. Ní bheith is a galí. Ní bheith si fós an seo ros na rúm go méid is aci. When you're wild, I'm in scale of you thing. Jesus, ná miseach an irid. Care about you. A fair is a Tom agus own. Jeez. I mean, there's when you are being good affairs half an edge, yeah. Could you for the chain agus Andy? Me agus Andy. Just good friends mar Jaron cean? Yeah. Well, beidir go Danny an sin lom peoganí. Ach near two time on me Harry fós. Fós. Is fear deas é Harry. Is mala mé ar go leir bailí. Agus ní hastíí mu mé a chuirtú. Oh, God. Bhíonn sé Jackar breis súsla duine. Yeah, being. But Vanessa, near more like aine two time on. Drachrára. Get us a haig. Caution, you have to take on my margin. Ben back to master. Ní hé. Ní mar, is battery no choríte. Ní hiige me. I would bet noch nach with bug plug leads no points da. Ní beg éonrad óhain is le cá. When you ha, ach go minic shit no rudi fáin agus le plugs agus points is mwy an stribloid. Seans go attention hen cacalio. Is na mechanic seo. Cosan jad a túfas agus bíon wallach vet le ní crescent. Well, tá car hen no ma. Ní dólan go vet a chláach mór mí harlé. Ha? Ma hasí mo chitin bran war. Agus service som an horta hin ní chasna se tádacht. Naisce? Well, shachas, plugs, points, filter, follow. Sna méid? Na maid. Tá go mai mar sin. Cyn yr fi raiad? O, be si rei móriach. Hynnysh. Jack. Dyna hyn. Jack, y eist. Jack. Jack, yn N&J. Jack, ti'n gael hwnnw dy fi nhw. Jack, don't say funny a fi nhw gyda. If we're in here, it's bregador who nid as am cameras or... Jack, eist am. Husson, Johnson. If we're a door, it's bastard who. Chos toen veel aan haar vekker while het heen en gossen. Dierig maar in toe het tiny en dierig maar in toe het de winter heen viel. Jack, if we're a traitor. Dat is je hart. Dat is je hart. Jack. Jack, eerst nog. Jack, nie higgin toe. Kijk hem, wil er de wien ooit. Wie jij kreeg niet agam.
Jack! Bhí! Jack, éislo! Jack! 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 So, wat wel kon hoort maar zo nachhol. Lekkerd. Dat ook tijd is of een dating agency. Oh wel, kijk of je al hem kon hoort gaat slim. Kan tu heen de heide heen in. Moest stel het zijn. De waard is moeilijk dat ze reaction at Thompson. Wel, maar ta heen is komen. Anyway, niet mijn kon hoort gaat door Sean naar een kadam. Na bakla Sean. Brana, dat is een kortje. Is niet weer zo smalig die troon er leid. Moest stel het zijn te met desperate. Wel? Ta, ja. Dat is waard niet zo'n gag Rudy maar zo na tamisje. Wel, weet weet een kon hoort wat ze tijd. Als je niet in je rot zet en tam heen gaan heen. Zo maar het kunt hem goed noten. Fair play het gaat niet in mijn darm daar zo gebracht van weg toe. Ja, je bij bijna part aan te leen Sraith. Ken Sraith? Een blind date. Anoniel ma bis de tijd er kreeg weg nog les heen. Koud toch allemaal als trail wants is een seal weg nog gewint akku. Keert? Wel, maar tot toch lorle was terugletten. Koud toch alle blind date. Koud toch heen tij joller. Gas ver posten mag het zijn. Brianne Leon kom les kan maar levers bij mij dat 4 seconds. Nee, ik ben married. Ik heb mijn grandma's gewoon. Oh, Jack, tá brón arm. Bei tú all right. Fan go bheice tú? Come hem op treat en niet feiten om hem. Tig him ach rí, tig him. Dat nummerke cuimna cáin. Ní féile mar ru agus íháin le chain seo. Dé tá fannach sa teach seo? Ní ceam an ngortáach se ar seo. Tí chéile go le duna gin teile. Tá sé geirí dearnach ní mór an Jeffrey anna. Ní má go an éach leat réite. Ní féidir. Ach, Jack. Tá bosa fágal gaiile go dóchlogus tá go le bheithir. Tá brónar am réite. Well, má tá tíntin dionta suasad. Tá mo chud fine sé na Gardaí. Ní chuir sé as go Jason mar am mé. Tige sé a chás. Ná tógur am réite. Ní hóce. Ná ní hóce Jason nach an egad. Jack. Gwyt dŵd lecher a hackney gom. Tina, I'm forced to an average of blind date. Liam, did I mention that word one? Date at our dating agency, ni an escort agency. She rookie and I Tina. No, my hand to say date the aggregate in the agency show. Ni an shins rog got to leave Chester Yabole, she hate free wagner gasterd. Chort to make it in your dos body. She made. She? Jeez. Yeah, my own Bernie mag. Kasha will money nicking like Bernie as it feel no show. Now would you post about nach blian? Tá money na casam. Gedarlig eentje. Nie gaat de salon. Er is nog watjes. You can mush no way. Wacht zo wat niet eens keel. Mijn darlig eentje. Ik mag kolen doen. Wacht zo wat niet eens in mocht. Maar ik heb van nog een toe kester Sheila er back up against. Sheila. Ja, je kan je niet lang. Je is aansmijnen. You go ja fake ID gema cover up. Ja, kaart het. Jack, dit dat je mag gaan. Jack, check dan gewoon de wind nog iets. Jack, let de hel. Jack, let de hel. Jack, draai hem goed, Jack. Jack, let de hel. Jack. Rita, call Jimmy. Call me Lowesley. Sé an troí an chuoine tú sin rih seátá. Teidir é sé ggóin in is, sna bhí wet nach a? Ní bhí wet, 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 nach a? Ní bhí w
gur sé gúirtúil. Tá a go má go bhfuilm. Suirtú sé chána steach má tá cháhéim bristí mé le heicníolach. Costan de dí sin éirigid. Barat mé siú reta bhean, hm? A sin téanaar bháinna chuna go timpiste sin agus tá. Fhína sé an tábhacht cham. Sa steach mar sin. Nach tráúrin se go mecha. Tuis mi chuí déanna gur is ag gúta déanaach tá. So, de kindje willen dat de kaart gaan. Tá, dar a láúirte. Te wel aan en is dit ganja. Dat Jason gefoil, na Tug, na Jack. Na, se hunn taigs reason is. Anker, Tug dehu. Dat een stal Rita. Sial sa dus die in de championship was gedoe how shalomse. Dat jag wak is aan rod. Skri Jason am arom se roer. Toge buggy she living. Steen man, ik ben de finale meeden. De mó leis go léana a haig. Se ar Jason é. Ja, Jal sa dus gedoe how shalomse. Mag sib Jason. Niacha? Dúirt sin am go gasí sin am an seo. Niacha mis sin é náte? Má tú go me? Ja, má, cínte. Chear go grading chuig an am. Hei, níor trín locht. Se náte bachús leis. Na diontar das bailach uid amháin. Is cumaice a begstá se. Bhfuil an diontar dearmad go deoid. Chear go neanning sé dearmadar. Hei, neb could have bhfuil an tain. Sigam céir de hála. Mi sé degur me cheistúnú na ché diontar eile me. Hei, is fear bhéh tú, Jason. Méid service am go brachs má is úach se. Baile stóracha í ceach leor. Bhfuil bhain éon áit eile seach san áit seo. Hei, cid fí bel ferste. Na bhfuil fachta sin. Tá sin níos an áit seo. Tá tíir se ó bheag. Bach réitan an teachtarm, fiú dád éing thar an soran. Ja, stáin. Sfíorchar hos a chomá. Fic mééis tú. Ja, fice. Fuck mas anna gomrteagaí. Ní bhile me Moseberry. Right. Slán. Slán. Cheapan nach nimach se go dú. Bron ar faoin ar a háladring. Mí hiiscin sa bhí an. Ná bach lei sin is. Bhí an taimime nach ra. Bhí. Cad na ar dús na hasúid an gáiste. Ja, bhí an chreicean. Níor me gur thuáir tú. Tá sam. Tá cinnte? Tá. Ólas dus ó chaile? Bailúchas é dom. Wat cear na ríist? Ja, Luke ag spenta. Bhfuil an bhd cear go leor. Tá, ja. Go dtí mar a debrin cas cuairte má? Tim se go má. Dír tiger me tachtrat thuirtit. Cor se? Ní sam. Hás héine siús ní sé á. Ní higann ar de hála, dheol seach go nach sin seo. Ní féidir me chréidir go dhéanana teach fáilí mar sin. Támadán. Ní roion ráig go bretheh. Nú nach ra Jason seoinniuh le híomh hain gan scéal inseo. Tám cás a chuir ceall. A rud amhána tá cínte, ba sé bhaid níos stochide cás síbhéaltaí an inis. Níl éon chinine díanta bhí sin go fáil. Spéidir a bhile chuir chugam tá cheolaid. Hey, hey! Oh! An tá ar go chu an cás ar ceall. Logur. Skri cé mai good. Go mé gachéas go héasca? Ja, is gyd i halins dy reg, as ma sio. Well, chásrod ag raibh an brehad an túram go raibh ag tomán trú happy, déadad sé cáin crommal agan ort. Pálíonn sé sin go ná. Ba hamil am fin hain, ta just lúhar arm go rudal i car. Hey, gur míle mágad fairpléigeis. Tá cinn sin achtóí sé cás siúíochta. Ní hoki sé, ní har an Jason a lockdown sa Harrowby. Right. Well, it's a funny old world. Sure is. Slán. Slán. Nis dinéir agus bé budéil fian. Gemma going to go and tan her floor. Sa kind of microwave.
Cyn fog wyth wyg leir mar seo. A honig mes Jack ar magin tá droci umwyrd. Ní a chuirbe. Tá tú a héanú in ish. Is an fág ifan es, wna? Tá tú a dhéanamh bhhad níos meas an amr atá sé. Nú sé na pugteach ar chuirbe. Ní féidir lecha le raimar seo, ag an obair níos sé féráilte. Tá brónarm go tháinig mé ras. Má tá chun landas raimar seo, ní mé le fannach na seo. Ní mórding se lé. Péúd sa míle? Mar chum ceisiart ní túúna. An seoí? Tú amach le in gíile. Nílam. Bní néirne? Sí. Tá dín eile cordsalum. A mí me go háartlách, níor snagáil mé aoneach má sé sinnta géistead. Yeah, sort of. Relax, Harry. Níor tú time mé aon ar riomh héal. Ar ceapta go raibh? No, it's just fiabhre, sir. Cé agus míanamh amadoch mar sin buit. Tá tú wardrobe protective. Brana. A tú áráis. Come here, má funach í máirdachart. Bech? Jak tu Jason ar théim seacha? Ha, Jason? Bhí ag ceh chu se? Sure bhí an Johnny sloiú? Just a Bob? Yeah. A héana agus círa agus meach. Gus rinne si chu si a gáil? Well, bhí sé rabála go bhhaing. Bhí sé géir na takings a har a deisce. Takings? Na takings? Takings an bhar. Bhí sé géir iad a bháilú mar a ddír túair. Mar a... Díor me sér? Yeah. Tuaite go raibh tusa leis a hat iste agus na takings a bháilú le thuiriste a deisce. Hello, sin all right, Tag?